Alan a Catrin Williams a thrio'i meibion Dafydd, William a Ieuan sy'n ffermio Gwythrian Aberdaron, Pen Llŷn. A heddi maen nhw'n paratoi ar gyfer eu diwrnod agorau cyntaf ers dod yn fferm Arddangos Cyswllt Ffermio. Mae yna 30 o ffermydd Arddangos dros y wlad, ond sut mae Cyswllt Ffermio yn dewis ei ffermydd tybed? Syniad i gael rhyw ganolbwynt i'r gymuned leol lle da ni'n gallu treialu gwahanol arbrofion a dod ar benigedd o wahanol sectorau i fewn a rhannu'r wybodaeth yna wedyn efo y ffermwr sy'n gwesteio wrth gwrs a hefyd yr cymdogion cyfagos iddo fo hefyd. Ni'n trio cael ffermydd blaenllaw yn amlwg ym mob ardal benodol ac hefyd atyniad mowr yn Gwythrian oedd bod Dafydd a Wil y ddau o'r hogia adra a da ni'n awyddus iawn i gynnal neu cynnwys y to ifanc mewn digwyddiadau a mae'n beth da bod nhw adran llawn amser ac gobeithio fydd bwdrydedd nhw yn help hefyd i ddatgan diddordeb yn yr ieuenctid eraill yn yr ardal. Yn amlwg fydd ni'n cydweithio efo Dafydd a Wil ac Alan i weld beth gynnyn nhw diddordeb penodol yno fo. Wedyn fydden ni'n paru nhw hefo arbenigwr da ni'n meddwl wneud cydweithio dda efo nhw, wedyn mi fydda nhw fel rheol wedyn yn bresennol ar y diwrnod agored a wedyn yn amlwg fydda nhw'n rhannu gwybodaeth efo pawb sy'n bresennol hefyd llynde. A mewn gyfle i rannu syniadau ac i gael gweld pethau wrach fysa nhw'n trio i hunain adra bod o'n gyfle i weld rwy'n arall wneud o gyntaf mewn ffordd i roi troed yn dŵr fel petai. Fferm gymysg 650 o werwyw Gwythrian ac maen nhw'n cadw 350 o wartheg a 1,250 o ddifed. Maen nhw'n tyfu tua 80 erw o gnydau a hefyd mae yna faes gwersylla a bwthyn gwyliau ar y fferm. O 250 o ddefaid da ni'n gadw. Da ni cychwyn efo'r halfbred, sy'n ni miwls, wedyn dan ni'r syffog wan. Gwahaniaeth oedd efo'r miwl yn ei licio'r ddafad, ond oedd hi'n ddrytach i ffrynu, a diwrnod gwerthu oedd hi'n rhatach na'r syffog, wedyn o'n ormod o gwahaniaeth yn y diwrnod gwerthu braidd, wedyn da ni gorfod mynd i'r syffog miwl wan. Geinfad o Ionawr da ni'n dechrau wyna, wedyn fydd yr wyna, fydd rhan fwyaf yn nhw'n dod yn y mis. Fydd yna lawr i ryw 200 wedyn, erbyn diwadd Chwerfor. Mae yna 300 o ddefaid wedi cael meherin efo EBE sychal i ni. Mae nhw wedi marcio wahanol, wedyn da ni eisiau dilyn hynna drwad i ddwrnod lladd, edrych yn iawn feint o wahaniaeth sydd yn perfformiad yr oen. Da ni'n meddwl wan am gynllun i ID efo'r defaid a'r gwartheg. Wedyn mynd i lawr y trywydd yna mewn ffordd. Mae'n gweithio efo gwartheg. Mae'n weld yn blaen o hynny, a dwi'n ni'n pam nag ydi o, mi ddylai fod efo'r defaid yn peth. Dwi'n dweud ar ôl hwnna wan edrych beth yw'r gwahaniaeth yn nhw. Yn ddiweddar, mae'r meibion Dafydd a William wedi dod adre i ffermio gyda'i rhieni, tra bod Ieuan dal yn yr ysgol. Wedi trio gwella be gynnon ni o blaen dyn ni. Safio bach o amser a i drio cael nhw'n bwyso well. Ond da ni prynu cina newydd yn yma. Dim hwnnw yn gallu dweud be'n union mae pob isio o wartheg a faint o be maen nhw isio. Dwi'n gallu gweld wedyn ar gyfriadur gyda nos faint mae pob o fita ac yn blaen. O, trio gwella beth gynnon ni. Cael gweld sut yn union lle fedra ni'n neud a sut mae'r rei pethau'n gweithio. Dwi'n testio pridd ac yn blaen. Yna'n help mowr.